Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mas Awan Belajar Fishing. Oke guys, hari ini kita mancing lagi ya guys ya, mancing belanak. Dan umpannya masih seperti biasa, tepung terigu ya guys ya. Cuman kali ini saya pakai teknik botol ya guys ya. Mungkin udah banyak ya, udah populer di Indonesia dari 10 tahun yang lalu ya. Jadi botolnya ini saya menggunakan botol bekas Sprite ya, yang warna biru hijau ini ya guys ya. Nah ini pakai pelampung ya guys. Oke, langsung aja ya kita mancing. Guys ya. Oke guys, mantap. Ini guys, jatuh. Wah, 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 wah. Jatuh guys. Guys, lumayan ya guys ya, size-nya ini lumayan besar. Ini guys, lumayan besar ya guys ya. Lanjut.
dapat lagi guys ya, kecil ya. Dapat lagi guys. Ya, lumayan guys size-nya yang ini guys. Mantap, mantap. Lanjut ya guys. Motornya kelihatan kan, hijau-hijau ya tutupnya guys. Langsung guys. Dapat enggak nih? Dapat guys. Ayo guys ya. Jadi kalau pakai teknik botol kayak gini guys, itu yang susah itu di awal-awal ya, untuk ngumpulin ikannya. Kalau ikannya udah ngumpul gampang ya guys ya. Jadi setengah jam pertama itu kita buang umpan ya guys ya. Oke lanjut. Kelihatan enggak? Oke, kelihatan ya. Wah, dapat guys. Wih, masuk ini guys. Oh ya, dapat ya. Dapat lagi guys.
sendul guys. Dapat guys. Guys ya, lumayan size-nya ya. Mantap. Ini ya guys, hasil untuk mancing kali ini ada sekitar 10 ekoran ya guys ya. Cuman size-nya kecil sampai sedang ya guys ya. Lumayan ya, nggak usah beli lauk hari ini. Oke, karena cuacanya udah mulai nggak mendukung ya guys ya, jadi saya pulang dulu. Saya sudahi video kali ini. Sampai bertemu di video berikutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys ya, agar saya lebih semangat untuk membuat video selanjutnya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, hujan guys.